Hai ladies, kamu pernah nggak sih ngerasa bingung cara penggunaan mesin oblik ini? Sini aku tunjukin cara penggunaannya ya, dengan cara duduk dengan baik di mesin seperti ini. Buka kakinya dan sandarkan kepada bantalan hitam, pegang pegangannya secara menyilang, pandangannya mengarah ke ujung pegangan. Kita itu bergerak arah jarum jam 2 dan 10 ya, seperti ini. Ditarik ke samping dan tarik lagi. Nah, sekarang udah makin yakin kan? Jangan salah lagi ya. See you ladies!